Om Swastiastu, kecunduk malih sareng Mimi, nijani Mimi lakar ngabo satwa, ani memurde, I jage. Melah-melahang ni ngahang nah. Ada ketuturang satwa, I jage. Di desa anu, ada anak pacul ngelah pianak adiri, madan I jage. I jage ini mesekolah. Sake wale keliwat melong pesan. Luden ia misi mayos, tusing demen melajah, apa buin megarapan. Di subane ia tamat mesekolah, bapane ninggalin mati. Ditu nyangsan mayasan kone ia I jage. Tusing nyang abedek nolongin memeni. Lagu tanjani memeni berag akik. Ngelemekin ia I jage, tingkahnya ane males buka keketu. Nah, ka cerita jani, sedak dina anu, I jage ia melali ke cari ke ngajak timpal-timpal ni. Ditu kone ia ngalih jangkrik. Nganti kone peteng mare ia mulih. Teket jumah ni, laut ia medar tur medem. Di subane tengah lemeng gede, ditu kone ia I jage ngipi kalih oleh jangkrik gede pesan. Pakino kone ia I jage bahan I jangkrik. Tur kini abadna I jangkrik. Cai jago? Kita pesan cai dadi manusia? Keliwat mayos cai saja oh. Sing pesan cai mikirin tuh reraman cai ini nganti beragakik cara jani. Keginan cai ini tuah melali tur medar dogen. Mesaut kene ya I jago. Ibe jangkrik. Apa je pemomongan ibe kapening kai? Kai tu sing jekengken. Kai nak mula tu sing demen megarapan. Ane demenin kai talang. Mula tuah melali. Medar. Tur medem dogen. Buin kene ya I jangkrik mesaut. Yening keto subuh pesaut cai ne. Mai je. Cai milone nake ke umah icange ane ditu dikelot kangin. Yening cainya ditu cai lakar bangcang ngideh pipes muah mas. Para ningah munyin I jangkrik buku kito, nyak kone ya I jaga nuotin I jangkrik. Ngencolang kone iya ke umah I jangkrik ke ditu digoa ke kelot kang ini. Dekat di umah I jangkrik ke, ngon pesan kone ya I jaga. Sawireh nepokin mekejang sarwa gumatat gumitit pada megahe, megarapan. Tus yang ada ane nengil buin absi. Buin ya ke tengah. Lagu tanya ngetang ya I jaga ngon pesan. Ningalin pekenyahnya. Pesrenam. Puih dewa ratu. Pesan ada mas-masan dini. Ditu kone lantas ya I jaga metakon teken I jangkrik. Jangkrik. Nak nyen sujati ni ngelah mas-masane liu pesan buka kini. Mesaut je I jangkrik. Nah jago. Emas-emasan ane liu ane. Tuah gelah ajak mekejang. Nyen jo ane nyemak. Yo subuh ane ngelahang. Marah ni ngeh. I jangkrik memunyi ke kitu. Ngencolang ya I jaga nyemak kamen tur nyaup mekejang mas-masane entu. Di subani bek kamen tusing buin mesaut apa lantas iya mulai ngabo mas-masane. Buin mani semengane bangun kone ya I jaga tur inget teken ipiane I bisanjo. Ngencolang iya nyemak tambah wiaden nyemak arit. Ditu iya nuju ke tongos ipiane. Ngencolang iya numbang. Tuk, tuk, tuk.
ngalihin umah ijang krike. Pian numbak. Tusing iya nepuk gok buka di ipiane. Makisid ko ni iya. Iyan tumbaga. Sing masih iya nepukin gok. Apa buin nepukin emas. Dapat tanga ko ni makejang tanah ni magaburan. Ulian tumbaga oleh ijaga. Ditu lantas ada anak odah liwat. Tur metakon. Jaga. Nah apa gaen cak ini ditu. Adi makejang tak naik gebur kene. Ditu ya ijaga. Nuturang seperindikan ipiane ibisanja. Gede kone anak udah itu. Aduh jaga. Dong cai nganti mepeluh ke kene ulian ipiane ento. Aduh. Nah, jani di ngehang ja tutur bape. Undok ipian caini ibisan janto sing jaketo jaga. Nah, jani kadung suba kene pekarangan caini pada megeboran. Nah, tegarang. Puloin jani itu aji sarwa pemulo-muloan. Apa kena caini jagung, timun, kacang tadi, apa aja. Yang ditu cai seleg megarapan sinah ni lakar nemu hasil. Dadi ni lakar ada kepekan ditu lantas cainya man emas. Cara di pian cai ni sing jauh lihat cai numbang ke kene jadi cai man emas jaga. Suod anak odah entu ngomong ke keto lagutan iya mulih nih. Ijaga ngencolang. Ditu lantas iya ijaga luas kepekan tur melis sekancan bibit. Bibit jagung, bibit kacang, bibit ketimun, miwah anilianan. Ditu lantas iya megarapan nanem mekerjang sarwa bibit entu. Mekelo-kelo subah kone mebuah tur mokoh-mokoh pesan. Ditu lantas buah ento mekejang ada pekepeken. Ulian ijaga jani subuh nepukin hasil. Nyangsan nyelegang, nyangsan demen kone iya mau pulau-pulauan. Terjani mekelo-kelo ijaga dadi anak sugih. Nah, cening-cening ajak mekejang. Keto nyenyening cening seleg megarapan. Sinah emas. Apa jeluire ane kenahang cening. Pacang ngidang pangihin cening. Yening cening males. Tusing seleg cening megarapan. Apa je tagih cening. Tusing jenyidang pangihin cening. Nah, amun tu malu satu ane jani. Cening ajak mekejang sebab pada manjos. Yening tonden. Kamu malu engalin manjos. Tulungin lantas imeme megarapan. Luire ngai canang, ngai tangkeh banten nasi. Apa aja, apang imeme masih kendal. Puputin malu rauh riki ngeh. Om Santi, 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 Om.